Isor morom pra etiya ami khara kuri ase de. To ami bisi saman anubo alop alop. To ami ja sal August te bimar shuru hoise. Bimar shuru hoina ghor te enika bimar hoise. To yate ahibo koina aha airport punchise, tate ami la gari te ami sas lobole nora hoise, mora nisna. Sokra khan ke koi ase, ami ghor te wapas jai jabo. Etu mista nai puchi na ami rasta te morile nahobo koina enika kurisile. Sokra khan, ete sokra ase, ami la sokra duita. Tai duijon ek jabo ase, morile bi bachile mista te baje punchibo koina aise. Alop logo gana ekta aise, Isor logote aisile sob kuch pai jabo koina gana ami la mon te aise. To etu ha samay te yate bi poila thaka khan tu le etia bisi bhag nai, ekjon duijon he ase ami dekha tu. To ami khan la ma'am pra koi ase, Mispa te ICU number 1, 2 ase koina, ami 1 ase. To yate thaka 2 ase. To ami 1 to ekdin tu le thik shock lagise, sob manu ami mora nisna hoi jaise. To enika hoa pichete aram hoi jaise. To enika hoi hoi ne thakise, ami khan la ma'am tu le healing ahi jaise koise. Hole ami gao tu le hua nai. To ki hoise, hoise, ami rati enika birai ase. To ma'am tu log paise, apni pratna kura nai wala. Hosa. Khali dukh te ase, pratna tu le ami naguri. To enika hua samay te ami ek hapta pichete healing manu ami nimite pratna kurile ami na kurise bole healing na pabo koina ami mon te ahi jaise. To yate ami kneel down kurise rati tin bar hua pichete ami thik ami la gao tu le ekdum aram hua tu jani jaise. To etu pra nije biswas nohole manu pra kiman kurile bi eku nahobo koina sob ke jana ase. To ami girja te bi kam kura manu ase. Hodai girja jai le yate aha khan tu le yate counselor khan koa tu le ami thik huni ase. Take ami ke bisi apni pap manu ase koa bi nai, bia manu ase bi koa bi nai. Hole huni huni na ami bisi pap kura manu ase. To hodai girja tu ami jai Bible loi na Sunday school adult class la teacher ase ami. Etu bi kure. Are service sun koa tu ami ketia bi najane. Ki ase etu kam kuri ase. Bole etu service sun pa nai kole eku kam nai koa nai etia ami thik jani ase. To ami bi para tak hodai bi etu kuribo, Bible hodai puribo koina bhabna kurina ghor te jai na ami hodai etu hiki ase de. To etu pra ami yate aina ghor te aha pichete 3 din ghor te thakise ekdum sas lobole nara hoise. To ki hoise, hoise, aro Olive te jaise. Olive Hospital te. Tate ja samay te bi ami kia kisim kisim. But yate aise bole bisi bhal hobole asile ami etu foreigner doctor logote jaise, etu golti ase. To ami khan la ma'am tu le, aro apni aro 7 days yate ahibi koise, etu bi mani ase, hosa ase. To ami Bible hika tu le, ami la boini, ami bisi bemar hua samay tai New York te aise, ami la boini yate duijon kam kuri ase. Ato le aro Pauji le. Pauji tu aise, "Dada, apni bisi kam kura manu ase, aro Bible pura manu ase, apni sob jane hoile ekbar Mispa te ahibi de. Apni bia ase, eku nakoi." Le tai, ami ki koi ase, ami ahi jaise. Hosa, boini koa nisna, bisi bhal ase. Etu nohoile ami etia bachibo na, jinda hobo na najane de. Eta hapta ami bachise, Isor bisi morom kurise. Aro Mispa te thaka khan sob bhale ase. Ami tai khan ki hikise sob likhise, ekta bi na pore. To ki hikise, ghor te jai na pura etu ami ekta, ekta, ekta ulai na study kuribo koina koise, etia bi para nai. Hole etia continue jai ase. To etu pra aro hobole apni khan bi hudai ke ami ke ami nimite pratna kuri di. To ami bimar la ase, aro councillor khan yate bishi thaka bishi bhal ase. Tai khan ami dukh hua samay te apni bia ase, kunu bi nai koi. Bible te ki ase, etu sob loi lobi. Etu ase bole jiban, salvation pai jabo koina koa pra biswas bi ase, bhorsa bi ase. To ami la life te ami hudai Bible dhuri na Bible ja, church ja manu ase, hoile salvation koa tu le ami najane. Tate aha pra sob hikai dise, bhorsa bi ase, bhal ase. Ase, aro nista te aro ami ek hapta nimite ahibo. Etu samay te bishi bhal aro bi hikai lobo koina bhabna. To yate ami khan sob poila ami khan thaka tu le ami khan ene dhamali kurise. Etia tu kune bishi ase najane, poila tu le Zeliang bhai aro Konyak ke bishi ase. To ami khan competitive. Yes, ami khan Konyak aro Zeliang bishi bia ase ola. Etu pra Isor ami khan ke kan muli ase koina sob manu ase. To etia kune bishi ase najane. To ami Zeliang ase. To Zeliang bhitor te sobse budmas ami ase de. Hoile long live koina nista tu le hudai din thakibi koina etu ta ami sob ase. To etia ami maiki ekta bana. Isor morom pra yate ami bi khara kuri pelai time pa pra bishi khushi ase. Etia mila mota pra koa nisna tai kiman bimar hoile bi, kiman dukh hoile bi, Isor pra bhal banai dise, etu pra bishi khushi pai ase. Ami etia gana gaibo, aro etu la gana bi, kiman dukh hoile bi Isor logote aha khan, aro kiman dukh hoile bi Isor logote ahibi. Ami logote, ami la khang tu bhari nahoi. Ami la khang bukhi ne aram pra thaki bole ami logote ahibi, etu la gana kuribo. Ami tu nijor la kotha kuribo hoile bi etia Bible te, Bible bi ami koi dibo. Matthew 11:28, 30. Etu la gana ase. Etu. Gana eman mitha pa gai ase. Tai khan manu gana gaa tu bishi mitha ase. Nasabi koise, jalukiri de jai ase. Apni duijon nil na. Taijon para revival bi ekta bosti te sponsor kuribole ase. Etu para tate taijon bi blessing lobole ase. Taijon seeds pila shuru hoise, she life dia na. Etu karne apni likina taijon kuntu bosti te dibole ase, etu drug kha manu khan bishi ase koise tate. Amen, Miss Baba, tate revival dibo aru taijon sponsor kuribo etu karne likina ami khan taijon ke long life thakibo dibo. Gana eman mitha gai ase. Apni bi gai jabole ase ne to? Moi bishi bhal pa gana gai ase to na, eman mitha aru taijon etu logote speaker aru gana gai kena church church, bosti bosti jaile kiman bi dangor Isor laga blessing gift hoi etu para taijon bi Isor laga ministry te bi flow kuribole dibi, Isor para tai khan bosti te laga ekelog mili kena bless kuribo de. Hallelujah.